Nijang Karbi Anglong arlo kedo jasemet Rongkhang constituency arlo Hanlo Krok Lamps Limited along aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame ningkan esek ameipi mate AGM amei kangni pon. Lamps pulote madu ta chini. Lake sorkar pen keduk kelak arat atum aphan kanghon pen isi mesen avarsai kerap kipi pon asai hemlo. Hanlo Krok Cooperative Lamp Society along sitame sorkar pen keduk kelak arat atum aphan ko-ansi kerap kepajir pon ma lapen ningkan esek angbong keklem kedam aputhak kalakha pen angthek kachipiji aphan lamps along a chairman Tongkeswar Kro lapen chunbang Mohon Pator pen kedanglok klemrappet lapen dealer atum an pen chetongpetsi bangso lamps along kemesen pen keja pon thulong pameji aphan chingki chingvai ponlo. Bangso ameipi along observer Kamini Boro lapen Rumi Kropi atum pen sitame chetongdunsi labangso lamps along meipi aputhak Rumi Kropi pen Karbi Anglong Live athengno along nangkethandun alamthe le non ilitum arju pon sinang. Ilitum la ningkan esek kopi pisi tangka kakhorosji ma laso aputhak ta en ponlo. Lapente la ningkan esek alanglitum aphan kopi pi tangka si ladak kakhoros ma laso auditor aputhak ta resolution along en ponlo. Lapente la rat atum kachingthurji aphan government, central government pen ilitum aphan nangrapji laso aputhak si chingvai pon ik. Halapu lamps achunbang Mohon Pator pen sitame labangso lamps pen keklem kedam pon aputhak ko-ansi kelong ma lapen kepadam ma Karbi Anglong Live athengno puthot nangkethandun alamthe arju pon sinang. PACS abang ke lo Primary Agriculture Credit Society pu, jongsi NABARD Bank pen mate Reserve Bank, Central Government atum nelitum aphan dihin nangpipon pulote nelitum rong aso aphan, choklem chodam atum aphan param pon ni aphansi kabor-ilo. Laso param pon pen nelitum kelongji aphan ke lakh 50 bak longlo pulote nelitum sikai sisi pisa lakh 5 longji pusi nelitum akha pining ladak nelitum ta budget en pon. Lapen dothulang ladak nelitum dormoha aputhak, dormoha ta nelitum lakh 3 ansi dhuri ponlo. Lapen ke others pen total nelitum 69 lakhs 28,000 an nelitum khorosji pusi mathalo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.